Teman, kali ini mau unboxing mobil-mobilan mini. Ini ada 4 mobil-mobilan mini. Ada warna kuning, ada warna oranye, ada warna merah, ada warna hijau. Ayo kita buka. Iya, ayo kita buka sidang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini langsung ada 4. Ada warna kuning, ada warna hijau, ada warna oranye, ada warna merah. Yeay. Kalian suka yang mana teman-teman? Silahkan langsung komen di kolom komentar ya.